Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ шаерамы выль ферма пуктэм но выжъёссэ тупатъям-выльдэм 40-лэсь уно возёсъёс субсидиос басьтӥзы. Коньдонэн юрттэт витё Можга ёросысь «Держава» возёсын но. Эгра ёросын культурая юртъёссэс тупатъян борды басьтӥськизы. Туэ куинь клубъёсын выльдӥськизы. Матысь аръёсы лэсьтоно объектъёс но тодмо ини. Брангуртысь песянайёс нылпиосын ӵош сюрес вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тодазы вайизы. Сюресъёс вылын быремъёсты буре ваёнъя нунал азьын нимысьтыз ужрад ортчытӥзы. Табере ваньзэ пыр-поч но радызъя. Алдам дольщикъёслэн ужпум нуналысь нуналэ урод пала воштӥське. Туннэ кылдэм юанъёсты эскеризы элькун кивалтӥсьёс но. Азьвыл аръёсы лэсьтэм вуттымтэ юртъёсысь эшшо 155 адями улон интытэк кыле на. Кык ар талэсь азьвыл гинэ соослэн лыдзы кык поллы тросгес вал. Но таин валче кылдо выльёсыз алдам дольщикъёс. Кызьы ивортӥз лэсьтӥськонъя министр, секыт учырын 581 адями. Ужпум сюлмаськытэ: кема ужась компаниос но сётэм кылзэс быдэстыны уг быгато. Дугдэмын лэсьтӥськон ужъёс Дэри ёросын, Глазкарын, но тужгес трос объектъёс Ижкарын. Федерал катъёс ужбергатӥсьёсты эскерыны уг лэзё бере, лэсьтӥськонъя инспекци дыраз ужпумез синйылтыны уг быгаты. Азьланяз таӵе шуг-секытъёс кылдо. Та пумысен туннэ Элькун тӧро Александр Соловьёв кат ӵектос дасяны косӥз но соин Кун Думае вазиськыны пуктӥз. Элькунлэн та арлы коньдэтаз чакламлэсь вылтӥ быдэсъяське. Та дырлы солэн быдӟалаез 52 миллиард манетэз ортчиз ни. Азьвыл арынлэсь со 16 процентлы ятыргес. Таӵе лыдпусъёсты шараяз туннэ журналистъёсын пумиськоназ Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез, бюджетъя ялан ужась комиссилэн тӧроез Софья Широбокова. Пресс-конференциын вераськон мынӥз вуоно арлы коньдэтлэн ӵектосэз сярысь но. Та дырлы катэ пыртыны 200-лэсь ятыр ӵектонъёс вуизы ини. Куронъёслэн огъя быдӟалазы 6 миллиард манет тыр. Куд-огезъя туннэ ик вераны луэ, уксёез йылэтоно, шуэ депутат. Кылсярысь, лэсьтӥськон удыслы ӵектосын 38 миллион манет чакламын, нош кулэ 2 миллиард манет. Али тодмо ӧвӧл на федерал юрттэтлэн быдӟалаез. Со тырмыт луиз ке, уксё висъянъя уноез куронъёсты быдэстыны быгатом, шуиз Софья Широбокова. Муниципал кылдытэтъёслы, тужгес но гурт ёросъёслы чурыт верамын: вуоно арлы ёрос но гурт бюджетъёслэн дефицитсы луыны уг яра, уксёез чаклано ванезъя. Унояз гуртъёсын туннэ югдур секыт, калык ужлы ёрме. Озьыен, поселенилэн бюджетаз нокыӵе табыш уг вайы. Тросэз куашкылыса ужасьёс вань милям, Киясаын ужало, соседний поселениосын ужало, дояркаын, кытын, сельхозпредприятиосын. Ну, тоже туж шумпотӥськом, милям поселениямы тоже вуиз выль учредитель, шуод-а, мар-а, ООО «Дубровская», экоферма «Дубровская». И солы туж шумпотӥськом. Конечно, адямиосмы, асьмелэн адямиосмы ӧжыт ужало на, но надеемся, что со будоз милям шуыса. Элькунамы таяз аре 11 сюрслэсь уно пудо интыослы субсидиос сётэмын. Со понна бюджетысь 390 миллион манетлэсь уно коньдон висъязы. Юрттэт басьтӥзы 42 возёсъёс. Быдэстэм ужзы понна субсидия возьмало Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртын но. Вуоз-а коньдон, тодӥз Анастасия Тутаева. Таӵе выль фермаын ужаны мылкыд ик пуроме, но пенсие потӥсько, шуэ Раиса Шутова. Со вань улонзэ Можга ёросысь «Держава» гурт возёсын тыршиз. Соин ик мар вал но кызьы воштӥськиз, ас синмыныз адӟе. Али раздатчикъёс, смесительёс, али молокопровод миськиськомы, выль тань пуктӥзы, импортной таиз оборудованиез татын, кыӵе уже уг тодӥськы, мар со оборудование, ужаса ай вуттыны, пенсионер ини. Нош выль оборудование Италиын лэсьтэмын. Со скал кыскисьёслэсь ужзэс трослы капчиятоз но со дыре ик йӧллэсь ӟечлыксэ котыр ласянь эскероз. Количествозэ, кӧня йӧл кыске, возьматэ жирзэ, поттэ белоксэ. Та весь ваньмыз кадь ик контролироваться кариськоз. Асьсэос дояркаосыз дышетӥм, кызьы мар ай контролировать кароно. И соос на процессе уже тӥни та мар ай кнопкаосын зӥбыса уже мыно дойке. Татысь тани басьто соос куинь аппарат и кошко на дойку. Таӵе аппарат зэмзэ но кулэ, хозяйство ӟеч выжыысь пудо вордонъя репродукторлэсь инлыксэ басьтыны дасяське. Соин ик интыяз луэ выль гид но, со 404 йырлы чакламын. Татын ужез но куронъёсъя быдэстыны капчигес луоз, ужасьёслы шутэтскыны но инты табере висъямын. Гидъёсты тупатъяны кемалась кутсконо ни вал, пусъё возёсын. Фермаоссы 70-тӥ аръёсы пуктылэмын ни. Смыслэз ӧвӧл ни со фермаосын ужаны ик, шуыны. Со понна выль фермаос ик пуктэм потэ вал ини. Хозяйствомы фактически одно из крупных районын считается. Площадьёсмы милям 4,5 тысячи гектар, общей площадьмы. Посевной площадьмы 3,5 тысячи гектар. и поголовьемы 1200 голов крупного рогатого скота. Выль гидэз татын 2013-тӥ арын пуктыны кутскизы. Со понна возёслы 10 миллион тыр кредит басьтоно луиз. Табере ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны возёсын субсидия возьмало. Кык хозяйство одӥгез реконструкция лэсьтӥз, мукетыз пуктӥськиз, и субсидия басьтӥзы. Но кема возьмазы, конечно, ӝыны арлэсь кемагес возьмазы. И туэ желание тоже мукетъёслэн вань пуктӥськыны. Милям район куинь доильный зал али вань. А ещё али пуктӥське тоже куинь доильный зал. Но тоже коньдонзы ӧвӧл, тани со уксёез али сёто вал. Уксёен проблема, очереден сылыны приходится. Таӵе югдур одӥг хозяйствоез гинэ уг сюлмаськыты. Йӧл кысконэз ӝутон программа улсын гидъёсты огыр-бугыр ӝутыны кутскизы. Гурт удысъя министерствоын пусъё: субсидиос басьтыны таяз аре ӧз пӧрмы шуыса, сюлмаськоно ӧвӧл. Вуоно аре вань куронъёсъя ужкагазъёсты люкам бере, элькун коньдонэн юрттэт одно сётоз. Кылсярысь, туэ со понна 390 миллион манетлэсь ятыр уксё 40-лэсь уно хозяйствоослы висъямын. Коньдон 22 тупатэм фермаослы но 30-лэсь трос выль гидъёслы сётэмын. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ кысконлэсь куштӥськонъя калык куспо нунал. Соин валче Ижкарын акци ялӥзы. Волонтёръёс кыскись муртъёсты гожтэтъёс пыр тамаклэсь куштӥськыны ӧтизы. Волонтёръёс гожтэтъёсынызы Ижкарысь бадӟым вузкарон центръёсы вуылӥзы. Тамак тазалыкез уродмытэ шуыса ваньмыз тодо ке но, туннэ Россиын 75 процентэз воргоронъёс но ог 20 процентэз нылкышноос кыско. Берло дыре шӧдскымон йылӥзы та урод сямен эшъяськись нылъёс. Огъя вераса, тамак кысконэн нюръяськонлэн кулэлыкез бадӟым. Тамаклы дунъёсты будэтон но югдурез трослы ӧз вошты. Соин ик ӧнерчиос верамъя, нырысь ик калык пӧлын уж нуоно. Россиысь ӧжыт лыдъем выжыкалыкъёслэн азьветлӥсьёссы Удмуртие люкаськылозы. 25-тӥ-26-тӥ шуркынмонэ элькунамы егитъёслэн улосвыл куспо форумзы ортчоз. Егит азьветлӥсьёс мастер-классъёсы, кенешонъёсы пыриськозы, экскурсиосы ветлозы. Форумлэн кыкетӥ нуналаз Юкаменск ёросэ бесерманъёс доры потыны чакламын. Вераськомы, кыӵе вань ни соослэн тунсыко проектъёссы но, кыӵе вань ни опытсы, кызьы соос ас кылзэс, культуразэс доразы утё, утьыны быгато, азинтыны быгато. Со сяна, ассэ калыкъёсын тодматомы, чакламын площадка, кытчы вань мылкыд карисьёс быгатозы лыктыны но со калыкъёсын тодматскыны. Со сяна, одӥг нуналэ ми поталомы Шамардан гуртэ, Юкаменск ёросэ, кытын ӵапак улэ бесерман калык, отын соосын тодматском. Шаерысьтымы 460-лэсь уно культурая юртъёс пӧлысь 12-ез гинэ умоен лыдъямын. 380 палаез клубъёс 80 процентлы вужмемын, пыр-поч выльдэмез кулэ каро, 24-ез куашкан калэ вуэмын. Эгра ёросын 40 пала клубъёссы пӧлысь ӝыныез гинэ тупатъян ужъёсты кулэ уг каро. Та ужпум бордын туннэ ёросын мылокыдо ужало. Туэ куинь юртъёсын выльдон ужъёс ортчытэмын, азьланяз но лэсьтоно объектъёс тодмо ини. Кытын али уж мынэ, тодӥз Светлана Вахрушева. Елена Лекомцева Сӧп гуртысь Афанасий Ложанинлэсь нимзэ нуллӥсь библиотекаен 30 арлэсь кема кузёяське ини. Та юртэ лыдӟиськонни 90-тӥ арын интыяськиз. Со дырысен пыр-поч тупатъян ужъёс ӧз ортчылэ, шуэ кивалтӥсь. Тужгес но жаль пото вал нылкышнолы ӝажыос вылын котмыса сылӥсь книгаос. 1965-тӥ арысен ке та пуктэмын но, ведь солэн чисто шиферъёсыз вужесь ни, пилиз сьӧкланимын ни чисто вал, вия ни вал. Потолокез но солэн дэс пӧс тась пилиськемын ни вал, и ведра пуктылыса озьы улӥськом ни вал. Даже мероприятиос но лэсьтыны кышкыт ни вал пиналъёсты, соос ведь тык-ток ӧжыт бызьылэмзы потыны кутсклэ. И мон кышкасько ни вал трос калык но люкаллян. Нош борддор сьӧрын интыяськоз бырем гуртъёслы сӥзем музей. Туннэ Сӧп муниципал кылдытэтын соос сизьым лыдъясько. Татын уже луозы ини сизьым бырем гуртъёслы, каждой гуртлы луоз кыӵе ке но инты висъямын, кытын луоз монитор, каждыяз гуртын луоз монитор, кытысь лыктыса асьсэлэсь гуртсэс учкыны быгатозы. Туннэ лэсьтӥськон ужъёс йылаз-пумаз вуо ини. Лыдӟиськонниысь книгаос толэзь пумын выльдэм юртэ выжозы. Та юртэз тупатъянлы ёрос коньдэтысь 300 сюрс манет висъямын. Туннэ культура объектъёслы ёросын бадӟым саклык висъяське. Туэ гинэ интыысь администрация юрттэмен выльдӥськизы Меньылысь, Шоргуртысь клубъёс. Туэ бюджетысь вуиз 3200 сюрс манет, ми сое одно ик лэсьтымы, карымы клуб, кудӥз гуртъёсын больше, потому что соослэн ичи возможность коньдон люканы, потому что калыкез трос ӧвӧл гуртын, а тань милям Эгра Картгуртын соос уже тыршо асьсэос коньдон бичаны. Адӟиськомы, туннэ Эгра ёросын лулчеберет удыс куштэмын ӧвӧл, уж мынэ. Азьпалан выльдӥськыны черодын сыло Зура, Бадӟым Пудга, Зача гуртъёсысь культура объектъёс. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Грах ёросын но гужем ӵоже трос мерлыко объектъёсты тупатъяны-выльдыны вуттӥзы. Туж коньдон трос висъямы районный дом культуры, собере пичи клубъёсы, ну, вань клубамы шуныт, чылкыт, ну, секыт учыръёс вань, маин аппаратуразы ӧвӧл, ну, материально-технический базазы начар. Брангуртысь песянайёс нылпиосын ӵош сюрес вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тодазы вайизы. Сюресъёс вылын быремъёсты буре ваёнъя калыккуспо нунал азьын Брангуртысь клубын соос нимысьтыз ужрад ортчытӥзы. Брангуртысь песянайёс кырӟан мыто, нош пиналъёс сое тодыны кулэ. Озьы быдэс дуннелы тодмо песяйёс нылпиос понна телевидениен мынӥсь тодмо шудон радъязы. Залын пукисьёс — сюресъёс вылын шудтэм учыръёсы шедем пиналъёс. Таӵе ужрадъёсты кун автоинспекция радъялля 2005-тӥ арысен, сюресъёс вылын быремъёсты буре ваёнъя калыккуспо нунал азьын. Эшшо одӥг пол тодэ вайытыны: правилоосты тодон но быдэсъян — со аслэсьтыд улондэ утён. Вы уже сами почувствовали, как, насколько это влияет секундное отступление от требований правил дорожного движения влияет на дальнейшую жизнь. Мне хочется, чтобы в этот день вы для себя твёрдо решили, что соблюдение правил дорожного движения — это гарант вашей безопасности на дороге. И в этом вы были бы примером для одноклассников, ваших друзей. Улон возьматэ: сюресъёс вылын кышкыттэмлык сярысь ялан вераськоно, калык пӧлын уж нуоно. Миым Удмуртиын сюресъёс вылын ньыль пиналъёс бырыны шедизы ке, туэ куать ини. Со сяна, 300 пала быдэ вуымтэос сӧсырмыны шедизы. Таӵе мероприятиос туж кулэ. Пиналъёс валан кулэ, адӟын кулэ, правилоосты тодоно, кӧня быре сюресъёс вылын асьме пиналъёс, мумайёс но тодыны кулэ, бабушъёс но тодыны кулэ. Соос тросгес нарушать каро. Пиналъёс адӟо, пиналъёс лэсьто сое, кудзэ адӟо мӧйыослэсь, асьмелэсь бадӟымъёслэсь. Сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты пиналъёслы дышетон понна кыл куто анай-атайёс, лыдъяло Брангуртысь песянайёс но. Соос 2013-тӥ арысен ини кун автоинспекциялэн юрттӥсьёсыз луо. Тросгес мед вераськозы нылпиосынызы, кызьы сюрес памен потыны, мед валэктозы нылпиоссылы. И учкылыны кулэ светофорез. Шофёръёс ваньзы уг быгато дугдыны сразу. Кудӥз тӥни кошке, и валэктыны трос кулэ. Пиналъёсты та ужрад кемалы тодаз ваемон кылёз. Брангурт песянайёсын пумиськылэмзы, сюресъёс вылын кышкыттэмлыкъя куронъёсты тодэ ваемзы сяна, соос доразы кузьымъёсын бертӥзы. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын котырез выль арлы дасянъя конкурс кутскиз. Со куинь люкетэн радъяськоз, куинь номинациосъя. Вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карись предприятиослэсь но огазеяськонъёслэсь вазиськонъёссэс кутозы 20-тӥ толсурозь. Вормисьёсты быръёзы онлайн амалэн куара сётон ужрад пыр. Со Ижкар администрацилэн сайтаз радъяськоз. Тодады вайтомы, Ижкар администрация арлы быдэ конкурс ялэ. Отчы пырисько карысь предприятиос но организациос. Вожвылъяськон радъяськем улсын урамъёс шӧдскымон чебергес луо, вузкаронниос, ужъюртъёс но мукет учреждениос праздник тылъёсын ворекъяны кутско. Ульчаосын йӧ городокъёс, скульптураос кылдыло, карлы Выль ар шӧм пыӵа, ваньмыз праздник мылкыдын улыны кутске. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.